Ay, Mama Isang, tulungan niyo ako man. Balbalag yung sa problema. Wala tayo kawag ko. Nagugurdulay ulo. Problema? Sige. Ibagam. Tanuan tuman bilang sunisimbawak. Aglapigan na tulungan ta ka. Mama Isang. Problema siya kulaw ko. Akibatek, kulaw ko pa ng tigawin ko, Mama Isang. Anto? Akibatek? Akibatek labat manaya. Nya, alam niya 20 pesos. Talugan ka tricycle, aglapigan, naabutan mo nira. Akibatek labat manaya. Anto, aliwa pila! Agay layan bilay, draman mangiter naliket, gayagatan pakasulay aralid bilay. Draman inala ed peteg ya nagagawa ed tuan bilay. Saray minsahe ya ipapawit na saray dumurengel. Anjat kaunuran at inday simbawa ng Mama Isong. Jad online drama tayon. Agay layan bilay kan saray simbawa ng Mama Isong. Ipapangarod si katayo na ligliwa Facebook page tan saray dramatista tayon mangiter na bilay edsayan drama. Agay layan bilay online Pangasinan drama. Masantos tan maabig lalangulan oras si katayo namin pinablimiran dumurengel. Jad social media tanjad YouTube. At sayan online drama tayon. Agay layan bilay. Wadyalalamat so sayan makter yung lingkor ya si Mama Isong tapyan. Mangipasa na sakay. Ya mensahe sulat. Ya empawit at sayan programa tayo tapyan inday bilay na saray dramatista tayo. Ya kumon makapangiter naliket. Gayaga tan pagkalaay aralid bilay. Balit ang tistuntan niya ibasak susayan minsahin sulat ya impawit na dumurengel tayo at wadyaniray labay tayon lugayan at saray makter tayon dumurengel ditaned palay na bugalyon ya sikara di nasawan na Jubiner tan Carol Ballesteros tan saya pinablin na inaden na Mr. Jubiner ang apiaro Mirna Ballesteros tan si Jerome Antinorio. Balbalag ya salamat eduntalan pandidenggelyo ed sayan online drama tayo. Tan natan sirin pinablimiran dumurengel ed kapuan kolan. Iba sa susayan minsahe problema ya impawit nasa kaya. Dumureng tayon papayamot ed ngaran ya Linda manlalapod balay na bugalyon. Unya sa ibabagay sulat mensahe nen agitayon Linda. Agapan mensahe akit si kayo Mama Isong talabay kumet so paidrama susayan agawa ed bilay mi. Ta agay layan bilay Mama Isong. Naging mapuyan gunigon at bilay mi nen asabi buktan imalis kami na ayaman. Yan malinaw lasirin susayan istorya'y bilay mi at wadyalan idalatat kutsi kayo so intiron inkagawa. Ay basikad, daanin dito pampapalin mo di ka. Ay galata mampabutul ka ne. Walay tinimplak ni Diyos. Taning kalutya kamute. Sige, dali pa siya rin ako. Autan makakainumak ka.
Siya sambut ko yay. Panta naman ko yung pisi-pisingay ta. Tapi nagtila sa aliwan. Kani, agilay bili siya sa aliwan natin. Kanyan, duman-duman, walay dilim ya tanamad arapay parikpit na sular. Tani, arawid bali yay ang ibantakan daad si katayo ya ang yalisan ya panayaman. Ay talaga doon tan masikad. Tagano abayagkalan manaayamad sa kiyapasan. Do walay proyekto na gobyerno ay laan dayalaan hangga po'y nagawaan. Age talante. Bang balet sa sasakitan laban na lina makakulaw. Sama niya. Dalinit. Tawir kunid saray at hating kuman niya sular. Inalalabat ng gobyerno. Para sa may asaya ko pa niya. Gagawin ng karsada. Pulyadad mula. Taga po'y nagawad tayo. Di balita binayaran na tayo ba? Si katuya datan so balon pangigapuan tayo lamat masikad. Ay, say maong niya, mamirienda ka la masikan. Piyan di tuloy mula tay gagawin mo. Dali pala siren dati. Niligwan ko yung sakit dali na magkayag Kalunya kamuti makapatot. Ay, kita, tay. Agay lay biglang tilima yun mantanom na pisi-pising. Kapigan labat ni man. Natan mambubungalara. Tan, amay-amay ni. Mabuna-buna. Ay, nanako Linda. Taantam, ugawak na unyalay abangunan ko na kagawaan tan trabaho. Impasalda kami, yaman tanam-tanam ta. Ninsaman, masyado hirap na bilay. Ianggad natin, kanyan, nakaukul na labat. Yan magkuli ka, tapian, wag mula sa aliwan. Susaray, bunga la, pisi-piseng. Tan, numambunga, wala ni panlakuan mo. Ay, Mama! Good morning! May dala nakpadjad arapan nyo. Ay, si kayo may balon kaabay mi. Ni parpar kami matjad sayan pasan. Siyak manaya si Sita, Mama. Nice to meet you. Nice to meet you, matagay ka. Manmulmul dagat putla. Ya, siyang kanang turay. Tanaman ko. Akin Sita. Ang tinagagawa, makinit. Mambalte matam. Angga po, Mama. Wow! Mabuna-buna. Ang kakabalig so bungay kalubasa yun. Sarag to'y mikro, Mama. Ang gano sa kilabat? Sarag to? Yagi mikro labat manaya. Agaylayan biay. Anta ko ni amurburan. Ayak ipapaniguan tuloy karaw. Nitan tatay. Mikiraw ira ko no, na pisi-pising. Itda nyo lara. Taaliling to'y balutid sa yung lugar. Nakukulan, yami kaaro tayo. Ay, duga kadsatan itaw. Magangga na mariki yung Mama. Singasaray ay tanaman nyo. Dali. Alagar ka. Agek, taiburburan ta ka. Hegay, paano tuyay ni? Kulang ni gatal kon bulong-bulong. Kulang ni bulong na marunggay tan saluyo. Ay, unli berat pa ni.
Maya ka pa. Maya ka pa. Singa gaylayan sular. Nagnoy piseng. Makakapal ya bulong-bulong. Antakla. Jakla mi keraw. Ay, maya ka pa. Taon tawagak. Walay tao. Ay, walay tao. Ay, adto ba'y dilingkor ko? Ay, akta si kayo may balon ni malis jamaray. Od, adto man na. Ay, manaya ta. Anang nang kulanti ay sular yaw. Ay, makdal supisen. Ay, sarag kimi kito. Ay, yarom kulabatad sa lutukay. Ay, sarag to tamaray. Ay, od, sarag to pa. Anto'y labayo Ay, galit siya. Tamang pili kayo'y labay yun gutulad. Salamat si Rin Mare. Ay, sulabay ka. Ay, punsilin ko la. Ayan ni. Ay, panon ko ay silop. Naya awit ka. Inarurot tumutla. Hagtupang kalnaan. Ay, dadang masikan kuya ay mampasnok. Ay, ako liaklan mambaraan na ani. Mairap mo't no, agkamagitar. Taibagadakan masiblat. Mamparago magpanidjit pa na abungay. Masalimuot siya talaga. Ayagi. May ka pa. Siya patay ni tanlan. Singa pato yung manakaray. Ngalingalin na puter subalang bang tuod. Kakikimbot to. Uy, Beshi, wap! Mong tawatan ka. Kung sa manakpa, tawali ibagak. Agi. Balon ni kabat lamot gaya. Ay, maungtan. Tapian mas lalong undakil so nakabat ko sayan pasan. Tandakil so nakaarumi ng tatay ko. Ay, galadya sister. Anto may gagala ma? Ay, am tam tabeshi wap. Yabalitado kayo dyan intirong barangay. Lapod saray tanong-tanong nyo yapising. Labay ko na panagnakan. Yan anang nang na mismon matak. No panikorak mo na tanong nyo. Ay, siren? Untan ta? Bantog kami lang tampol manaya ng tatay ko dyan. Ang kano balo-balo kami ni. Ay, makapalag awa. Ay, nitan. Gila. Tadiburan tayo tanuman mi. Ay! Yagi balag! Ay, agi. Akin at manayaga. Anto'y, anong nang mun makapatagtakot, ah? Ay, agi beshi wap. Ay, niso anong nang ku. Agi, matabata. Ang dukudukay talon 8 pulgada amo. Gabagabay kuya. So, taluan beshi wap. Karawan ko pala niya. Kapian wali ka doon ko'y labi. Ay, itorta. Kargaan ko'y kapares ton itnol. Ay. Abaluan ko lano. Antulate anang nang mo. Atay bungay talon labat manaya. Ay, ang gapit problema. Itanta ka. Nitan, asum palamay. Ginawag ya kinarpintiroan ni abong di manadbiyak ya baryo. Nasikasok Clara itanam kon pisi-piseng. Tani, singa makurkur tira. Wala rin nalnas tan tuya. Singa dala ni bagyo. Akin nakulaw. San lulagyan ka pakya mo at agyo ko kumisa niraray tanaman. Akin at makapkapira. Aha! Ay, kaked, basikad. Ay, ako ibagaya. Dakalabi kakaraw. Piada ka pampasnak. Ay, Ken, masikad. Ay, talaga nung kuret. Amputang supalaod. Asikasuan ko pa. Ayun, manayawa ko lawa. Panaoy tiyagaw. Manaya natan.
Dukin mamburbur kare bunga-bunga taila kumud balay. Tampan naunaan kalalangulay aray kakabay mikakaraw. Ni, walay nitan lanugaw. Walay awitun basket. Nan, singa, unaarap dya. Maapig yung oras yung laki. Imagda, tayo bakit at dinanay ko yami karaw pising yo. Wadyad basket sa papili alistahan na pising ni alang ko si kayo. Antikon mo? Mimi kakaraw ka? Wala nilistaan? Anto abalon yung tanong ko? Tititindaan? Ako law. Tatagay sudalak ako law. Agi, singa makakapasnok kayo. Hindi la sirin, ha? Singa makakapasnok kayo. Hindi la sirin. Galit si Blet yo. Masakit kayo manaya. Ibagaklad nanay ko. Yag kayo mangitar. Sige, ulak-lak. Basikat. Sa ibaog, loob kalad abog. Siyaklay akauluyad sa iyay ugaw. Boy, alagar ka. Boy, ikdanta kay piseng. Gala! Mansalugak pa'y tanaman, tani. Ang magaan lara. Yan laluran mambunga. Maabi ka boss sanid si Kamis. Ay! Kabayo na plagad tawan. Ayagi, ang hili bantay ko. Laban mo kumon. Ayagi. Siya pa kayo? Bigla kimot yung lulutaw. Yung banag na tanaman. Atak takot taklaingan. Balag at tapal, miss. No, abiglaan ta ka. Siyak manaya si Nato. Anto may mapagalang yung aranyo, miss? Doak ka na ba't guwapo? Sinibuan ko lang danong yan to. Ayagi. Siyak manaya si Linda. Bali-bali nga ran yung manaya. Singang kasanting na rosas na palya. Ayagi. Agay kimot la. Mabulatis kayon maong. Mayaki pa? Anto may gagalayo dyan. May karawak kumoy bungay pising yo, Linda. Tamang labat niya pangugtuan. Ayagi. May karaw kilabat manaya. Sige, dali paladtan. Sige, ibagamno ang tuy labay mo ta. Iburburan ta ka. Linda, bali-bali rati da kulap mo ah. Ay, kiki. Satay limak na to. Ikbanan mo. Aliwan pising manaya gagatilan mo sisikan laki. Papapatilimayan ako. Nakaran mong uugnaan. Tawayan mo kapan ubol ya barang ka uyasin ka. Gala. Galadya. Linda, babano si tatay mo, Linda? Apram. Paano na si batak? Ayagi, say muna to batik ka la. Linda, ibanan mo. Ay, tatay ko galatan. Tay! Umbatik ako! Ay, pawil ka dyan ang apibaeng. Katatartarin ka, pawil ka dyan. Paridin. Okay. Maung sasabihan ta ka dyan na abong nyo. Kina. Lagal mabunara tanong mo pising Sarsoy, may lang wala. Ang tambon latan masyado'y hirap na bilay dyan pare. Antaw, may hiraw ka na laman. Anta ka pangalan ako raw mo nun sa kayagaw. Ngal-ngaliton inupot subungay tanaman ka. Anta manaya, ilala ko tutindaan. Inta naman ta kayo lalaingan na ila ko yaw. Ay maungkilan sipor. Babae! Masiblat! Litang ka pala! Tsaka po'y bayeng, niluktan mo lupa ka. Tinupayan mo ni lupa, kapulot siya na ilol mo. Antikwan mo. Siyak ni masiblat. Mga lakayo'y labalabayo. Insan, kung nagugusto ay ibaba ka ma. Si Maong Luis.
Arawi kaladya. Tampan na basibas na kaya binilanggang kiyaw. Arawi kalalwes. Tandaan buya, Hiling. Umbalasak. Masipiblat ka. Maya ka. Ondo ka dyan sayan gawin ko. Makabalasak la. Ibulos ko ramay kanding ko. Pianubuagan daray tanaman mo. Ondo ka. Mautukan talaga, Luis. Ay. Ay, mamburburak para may tanamin talon, tan kamatis. Tapian walay ilako. Maong labat ya walay isaliw na belas, tan nakaukulan niran arumad abong. Ay. Ay, akin at apingas-pingas iray tanaman. Tan, adapas-dapas. Ay, age! Ay, kanding! Ay, wala rin kanding ya bulos! Kinikinandaray tanaman! Ang gapoy keranbuga! Ay, siya! He! Siya! Ay, age! Antulayan na gawa! Basikan, ideg! Ay, apurab! Walay ibagak! Ay! Akin, Roseng. Tiya ka oo sila'y sampluran duwag at mantalig agbuka. Ito nagagawa ma. Ay, basikan. Sarabay, tanam mo di bantad man. Inupot na kanding kinikinan. Anting kalasyan. Sana gagapangatan niya ayap. Sasami barangko. Puputut-pututan ko. Ulo iraratan niya ayap. Alag-alag basikan. Alag. Nilawan ka na ba? Alag-alag basikan. Alag. Nilawan ka na ba? Basikan panagasip. Dirkan tandalan ko. Dirkan. Wala pasak. Taibaan mo kaya mambanod tatay mo. Apurab! Anggapoy ba inyo namin? Pambibilayan nyo kami ni nagwagaw. Kakakaraw yung bungay tanaman ko. Ang gano'y subuklay, tirko ne. Ang takay sinibretan. Ni tipol yun ang ibul si Rayayap yo. Tapian mampirwes yo. Siya'y maong sarayan tanaman. Ang gapulay karaw-karawan nyo at punya. Sikpatag kulayan namin. Niman! Ayaw niya to. Tatay, mama, hindi! Manggugulura. Unya wa. Nakaamay. Mangungulo. Kaya gay! Sinisigbat rura may tanaman ton piseng. Kaya gay! Ang gabulay! Pikaruan kaya! Di man. Dini si pasturay. Tanitandam ton piseng. Ay, agapuli. Pikaruan tayo na bulong ya sagsagay. Hinaseng. Ay, nanti may bumurak lawanit tak biyahin at urdan nita. Anggap mo makla. Anggap pula. Atay, dugalata. Nanirapan yung inta niraratan. Bagutin pula namin niya. Ay, dugalatan tatay. Ang tuwa, basikan. Pinagkantan ako lang. Amen. Lalong dasyan mo. Ay, dugala. Kumabay saray kakabay. Pimapaway lara. Makapabaing tayo. Dugala, basikan. Saya, susandahan nyo naman. Makakarangarat saya. Yabugta. Ha? Andi bali na nakasabatak na basakay.
Alag labat buweset niya kaabay! Dan si katuya natan subalbalag ya pakakaguguni-gunan mi mamaisong sayan ingkagawa ya istorya'y bilay mi. Tan nanlapu saman ya ginawanan tatay ko sa ritanam tanaman nanlapud saman ang gapulan balot so interesto ya mantanam ni tan mabutput ya mamamanang tan agmunapi tungtungan. Tan singa nababalang so kalakal to. Anto kasi manipag yagawaan mi. Tapian umpawil datin kanunutan to si tatay ko. Ang gadyalaba susayan na istorya'y bilay ko mamaysong kan balbalag ya salamat naiter yun simbawa. Say dumarangalyo Linda na baloy na bugalyon. Bueno agik Linda balbalag ya salamat impangi dungat mo na sayan na problema'y bilay mo sayan programa tayon agay layan bilay. Wadyala sirin indan ko na simbawa so sayan na indungat mo ya problema. Antayo agagik at ateng tanagagikira. Aliwan makapoy sumikaraw. No agingan kalikatan na saya mangiter pangbalat no alabas mutlan kerew kalang kerew tana agmuante umbaing at makapkapoy at tuloy taantayo mat say mantanaman at agay lairap talagan pansagputan mo bayubuan sa alugan mo tapian walay pinapangan pangbalat para saray mangingira si ingkwan at ang kapuli gagawin tanog siya'y mikaraw tanagdaan tamat sumansagpot iya mantanam tapian wala mo't kumuy pangalaanda og siya'y lalo ang dalay kaabay ya pikarawan la pikarawan atan kumun suukalan ya makapoy kaya ugalitan kagagawa na saray kaparatayon Pilipino kwakula talapod makapkapoy at tuloy ya unilalo kalan unilalo say arumatoo ya pangalaan mo na pambilay mo ya nagwagaw agamilin tayo kumun so kagagawan no anta tayo sumikaraw at anta tayo mat sumangiter tan umbaing ang gano man bilang at agkamakabalas na anto kaman at masaragla kumun so pangiter mo na pisasalamat at say tuo ya ang iter tan timulong at say sika tan agtimot kumun liningwanan so saya umbaing tapian agdamat ibagaya nga uni ilalo tila at satay kakakaraw aralin tayo kumun sumangkuli asay kuli at arawi at iras mangisukit ka na mabangil ya bukal ditanad paripit na sularyo numimalag tanbim mo na walan-walay kasalato ya grasya nanunungad sayes impawit mong sulat mo agik at singa si tatay mo na andiyan lana may ganas niya mantanang mo yakwan mo talagan untan labata ang sakit so linawa to ta lapod panirapan tumutlan chitan so mantanaman at untan so ingkagawa ya nakarandan dinilis siyang nasaray makan ayap ya bulos kumun sararatan mo so walay ayap ya bulos at magmali kumun ya responsable ya itakaryoso saratan niya ayap yo tapian aga makapirwisyo tan sa bagak agkakumunong tutunda tan sinanay mo yamang kuyong si tatay mo tapiano umpawil may dati at na ipawil to may interesto yaman tanong nalamat na sari pisipising tantayo matla masyado'y hirap na panagbilay natan amin sinaliw ong labat ya pangalangalaan nyo na pambilay tan
alaryola susarate tanaman nyo, pangitirkiman bilang amay, yugaruga labaat, tapiano, agkimot na andian, yadbantan kaunuran. Sa talabat so ni baga, sayan sulat mo, tan balbalag ya salamat. Adim pangi dungot mo na sayay problema ay bilay mo. Sayan programa tayon. Agay layan bilay, tan saray simbawa nen mamaisong. Saray ang iter na bilay, sayan drama tayo, sikara di Emma Dalope, Michelle Espinosa, Susan Maligdem, Jonas Bravo, Ivan Luis Ballesteros. Sayan drama at ipapangarod si kayo naligliwa Pangasinan Voice Drama Troupe. Agyo kumon sa sauwen sumanuntumbok niran tekap na sayan drama tayon. Agay layan bilay, ang saray simbawa nun mamaisong. Balbalag ya salamat, edimpan dengalyo.